Hello, loite ho, nabonchauvin welcome back again. Tunin jong Pushpa Part 2, The Rule chu isei ban u, ini jom kit diu ahin, hijeh chun apatna pat achan achan gei ngai dingin kahin tem kit uve. Iham tia Part 2 pa, amasapa kasei pa chu navet kha nailou ahile, anoilang description a hi a link kahin koi ding ahin, nana vet kit thei u ahi. Hiche Part 2 pa hi claim um jengin, aboi boi jengin, hijeh a chu boi seh seh bou kahin koi ding ahin, ana them dingin kahin tem kit uve. Tun seitam talouvin aban chu ana jom kit tau hite. A part masapa achaina langa chun Pushpa chun Siddharth pa chu Delhi a Pratap Reddy kimupi dinga chu ana sol ahin. Hijeh chun apet pet chun Siddharth pa jong chu akigongin Pratap Reddy kimupi dingin Delhi a chun aga kalsong tai. Siddharth pa jong chun Pratap Reddy koma chun CM ahina ding chu asei tan ahile, Pratap Reddy chu anom kit tapoi. Pratap Reddy chun Siddharth pa koma chun, hiche CM natoh kiti hi nanga ding ahipoi, kikhen doh in tin ahin sei. Siddharth pa in jong Pratap Reddy koma chun, ipi dinga kahi theilou ding ham, kum 20 val jen nangma party noiya kitahtah na kahin toh hilou ham. Chule tua CM pa Narasimha Reddy jong hin qualification ipi anei chom a, chule ken ipi kalhahsamna um chom am, ipi ti kahi theilou ding ham tin question chu abol kit tai. Pratap Reddy chun Siddharth pa koma chun, kum hijat na ihin tohkhom ahin, hitobang thu kisei vang hi nanga kon ahipoi, nang thusei ahipoi, nunga koi ham khat um e, koi ham tin adong tai. Hiche pettah chun Pushpa toh aloi ho jong chun sofa set a sum tamtah chu apu uvin, chule Pratap Reddy anaopa Subha Reddy chu akimupi uve. Apet pet chun Subha Reddy kitipa chun aupa chu ahin call in, hiche lai mun a hin nang toh kidel dingin mi khat ahungin, chule crore 5 jong ahin choi e tin ahin sei e. Pratap Reddy in jong koi mong mong ham tin ahin sei tan ahile, Pushpa chun phone chu ahin la in, kei Pushpa kahi tin ahin sei tan ahile, khatpa chun kahetai, Konda Reddy toh kipartner pa chu nahilou ham tin ahin sei e. Pushpa in jong olmo lou tah chun, Konda Reddy toh kipartner maimai neocha neimu ahile, kakihoupi pa hi clerk ho, truck sunga thingsim ho maimai hiding dan ho na tin ahin sei tan ahile, Pratap Reddy jong chu athip chet jenge. Chuin Pratap Reddy chun ipi dinga crore 5 chu nahin choi ham tin asei tan ahile, Pushpa chun, ei, hiche crore 5 hi nang din nakihisah ham? Nang phone na dinga nanaopa kapeh hi fee ahibouve tin ahin sei e. Chuin Pushpa chun Pratap Reddy koma chun, natouna ngai ngai a natou chu nakhop ding ahitai, hijeh a chu sofa set thah set khat kahin choh peh tin, hiche pettah chun sofa set chu ahin damlut tauve. Pushpa chun, hiche sofa set chu mo sofa set in ngaito hin, aman a mantam e, crore 100 man e tin, hitichun sofa set ho chu ahin hongdoh tauvin ahile, sum ngen sum ngen chu athang jeng tai. Pratap Reddy in jong Pushpa koma chun, naphai pai, ipi ducha neitam, ipi nangaichat tam tin asei tan ahile, Pushpa chun, imadang ahipoi e, nakoma toupa Siddharth pa chu state CM naso ding tin asei tai. Pratap Reddy chun, nangin hitia nasei man a chu hithei ding nakihisah man tin ahin donbut kit e. Pushpa in jong hichu iti hithei da ding ham? Pushpa decision kiti hi mandila neh thei hung kipe tobang hi, kipah tah in kilah in lang hin tin asei tai. Pushpa chun, eipi pi le, nakoma toupa Siddharth pa chu CM naso teitei ngai, hichu chu Pushpa request ahi. Iham tia nabol lou va ahile, kei koma sofa tamtah um nalai tin aseiyin phone chu athat tan ahi. Akichai chai chun Pratap Reddy chun Siddharth pa koma chun, koi mong mong ham hichepa hi, sum jong akicha poi, power jong akicha poi e, lungnatna khat anei teitei inte tin asei e. Chuin Pratap Reddy chun Siddharth pa koma chun, nangin phatechan hin care tan tin CM dinga chun anom tan ahi. Ipi kisei vang chun sum masanga chun koima jam ngai poi ti chu photchetna ahitai. Siddharth pa jong chu ahung doh doh chun Pushpa chu phone abol pai in, ipi nabol nam, phone bol in ti seh seh a crore 5 napeh kit in, chule hiche langa deal dingin hijat jat napeh kit in, sum hi kichepna namo man man jeng ham, syndicate na sum jouse navei chai ding ahitai tin asei. Pushpa in jong olmo lou tah chun, olmo hin syndicate member ho chun a share u akilah thotho ding ahi. Ahinla ven, Srinu koma najoh ahile 50 lakhs, ton khat a 50 lakhs akipe in, Srinu in Murugan koma agajoh tengle 1 crore la joh kit in, chule Murugan chun market a ajoh teng ahile chun 1 crore 50 lang aphah ji ahitai. Hia chu Murugan thil market ho dealer ho koma chu ken direct a kajoh ahile khulang peh aphah ding ahitai. Nang gel a hi kei hi state border seh seh bou a hi kitang dinga nei ngaito hin ahinla, nangin kei hi national khiladi dinga nei ngaito hin ahinla, Pushpa hi international khiladi ahi ati tan ahile khatpa chun sei ding ahe tapoi. Pushpa jong chu Maldives a chun agache in, chule dealer lenpen pa chun aga kimuto tai. Hiche dealer pa jong chu ajinu toh chun helicopter a chun ahung kumlha lhon in ahung lhun tan ahile, koima dang mu mun pon Pushpa chu aloipa toh chun twipang a chun lai ana heu lhon in ahi. Chule tempo a hung lhun jeh chun anoise lheh jengin, hiche tempo a hi ka uicha jong tou nom ponte tin asei. Hiti chun ahung kihou tauvin ahile khat pa chun, kei koma hi ton 100 200 ho imacha dei poi e, ton 1000 chunglang bou kalah ahi tin asei tai. Chule India dealer len jouse chu ken kasei ahile eihin thah chet chet ding ahi tin asei tan ahile Pushpa chun aphai phai phone in nang hin tin asei tai. Pushpa chun Shiva ton 100 jong chu seida tan, ton 10 chu gasei nang hin tin call chu abolsah tai. Khat pa chun noise tan, India a hiche ton 10 eipe lou ding koi um dem, India player jouse ken kahet soh kei e tin mi khat chu phone abol tai. Amasapen in Murugan kiti pa chu phone abol in, ton 10 kangaichai apet pet in tin asei tan ahile khat pa chun khongai te din atin, apet pet chun Murugan kiti pa chun Pushpa chu ahin phone pai pai kit in, apet pet in ton 10 kangaichai tin ahin sei in ahile Pushpa in jong khongai te din meeting a ka um e tin aseipeh e. Chuin Hamid chun Patel Shiva kiti pa chu phone abol kit in, apet pet in mal ton 10 kangaichai tin asei tan ahile khat pa chun khongai te din ahin tipeh kit in, hiche pa chun Pushpa chu ahin phone kit in ahin sei kit tan ahi. Chuin Hamid jong chun mi khat chu phone abol kit in, mal chu ton 10 kangaichai tin asei tan ahile khat pa chun, chutia urgent hi ahile phone number kahin pe ding tin phone number chu ahin sei tan ahile koima dang ahipon Pushpa chu ana hi. Chuin Hamid chun Pushpa chu ahin hechen tan, namin neo chu khi ahivanga asang vang chu alen e tin ahin sei tai. Chujou chun Pushpa in jong aphai phai ta chun het tah le business a kihou tate tin ahi. Chuin Hamid chun mal chu ton ijat ham tin asei tan ahile Pushpa in jong ton 2000 kahin thah ding tin asei tai. Chuin Hamid chun ton khat a ijat nalah dem tin asei tan ahile Pushpa chun ton khat a chu 2.5 crore kalah ding tin ahile khat pa chun atot nei nam nahi ham tin ahin sei. Ahinla Pushpa chun Pushpa sum a tot ngai poi tin ahin seipeh kit e. Chuin Hamid chun 2000 ton hi ding abon chu kei 5000 crore hi ding tin asei tan ahi. Ahinla Pushpa chun ken 4900 crore kakilah ding tin ahile Hamid chun ipi ti ham nasei lhom tai, ton chu thil chu kivat ham tin asei in, ahinla Pushpa chun anuisan in akivat poi e, 4900 crore kakilah ding atin, crore khat a chun a helicopter chu ahin kichoi in ama chu ahung leng tai. Hiche tempo a uicha jong tou nom pon titi pa jong chu apet pet chun uicha jong chu alhailut jel in, hiti chun hiche tempo a chun amaho chu akile tauve. Helicopter sunga chun aloipa chun Pushpa koma chun, tuchun nakeng chu nom tan, achunga chun koi thum in nang tou tan atin ahile Pushpa chun hiche hi power vetsahna ding hi bouve. Tua chunga kium tai, ipi dinga chu kabol ding ham. Tua hi nom tah a imut phat ahitai tin akichol tan ahi. Hiti chun ton 2000 chu arrange bol ding asei tan ahile mi jouse chu adatmo jeng e. Chule nikho tha jong kimu jou tapon te, mi hoilai lah lou tam tin ahin sei. Chuin Pushpa chun nikho tha chu 2000 hin, tua hi mi khat a 10,000 10,000 kape ding ati phat chun truck adim dim in akitol jeng tauve. Hiti chun amun mun a chun ton 100 podoh ding loi, 200 podoh ding loi, 1000 podoh ding loi, hiti chun aum so so jeng uvin, hiti chun ahung kihoutoh tauve. Syndicate member ho chu akihou tauvin, alah a chun Bicha Reddy kiti pa chun, midang ton 100 natin, kei a 50 bou hin, kei chu alhasam dinga nangaito ham, tamtah kahin pohpeh ding atin ahile khat ho chun, hei, hiti chun sei nang hin, hilai chu Srinugam hin, police ho atama tam e, podoh hah hah ding tin asei e. Ahinla Pushpa chun khat pa koma chun, ipi dinga nakham ham, min kahin poh ding tile poh ding chu em tin ahin seipeh tai. Hiche pettah chun Srivalli chun amihon chu Pushpa chu ahung test ana ahile, Pushpa chun chihal kha vale tin asei tan ahile, Srivalli jong chu lunghang tah in kitchen a chun alelut e. Chun aloipa chun Pushpa koma chun Srivalli lunghang tai, ana mihon naseiset peh jeh chun ati phat chun, ama jong meeting chu don talouvin kitchen a chun alut in Srivalli chu agalhem tan ahi. Hiti chun amani chun meeting chu don talouvin hilai mun a chun romantic scene khat aum in, chule la jong chu ahung um pai pai in, hiti chun hilai mun a chun akichai den tauve. Srinu ajinu Dakshayani jong chu Inspector Shekhawat koma chun agache in, hiti chun agatilse in agatildoh e. Pushpa chu ahehse in hilai mun a natong a hung in ahinla, tuhin syndicate neipa napangdoh tai. Chutah le kanaopa vang nathat kit in, tuhin muntin gamtin hi alo in, chule police station a chadoh tai tin asei e. Tun jong Pushpa hin ton 2000, mal ton 2000 akhom kit in, hoilai a thah ding ti ham akihepon, hijeh chun syndicate member ho hin asuh kichat ngai khat penpen hi, chuti louva ahile, hiche ache jom ahile ama hin ijou tengle state jong ahin chohdoh ding, ama hi thanei lheh ding ahitai tin asei tan ahi. Chuin Dakshayani chun Shekhawat koma chun, amasapen in Bicha Reddy kiti pa hu sukicha le chun, suging le chun, syndicate member sese jong kicha ding ahitai. Hijeh a chu adang sese chu kajipa Srinu in handle tante. Hichu nahin bol teitei ngai tin akivailhah lhon tan ahi. Janin Bicha Reddy amiho chun truck a chun thing chu ahin po tauvin, ahung kijot tauvin ahinla police hon Shekhawat lamkaina chu ana lamtin tauve. Chikhavan jong sei cheche louvin hiti chun truck ho jouse chu aban hallhah got in ahile. Hiche pettah chun Bicha Reddy jong chu ahung lhailut chel in Chikhavat chu ahung ting e. Bicha Reddy chun Chikhavat koma chun, hiche syndicate stock hi natoh kha nge nge le ipi nahi ding nakihet nam? Chule amasa Pushpa nabol nau chu nahai hitam tin asei tan ahile. Chikhavat jong chu alunghang behseh in hiti chun pistol chu ahin kilah doh in Bicha Reddy chu adoi in, leiya chu sot lha ding agong in ahi. Chikhavat jong chu syndicate chu Pushpa lamkai na hi chun alunghang behseh in hiti chun Bicha Reddy jong chu leiya chun ason lha tan ahile. Khatpa jong chu apeng jaja jeng in, tolanga chun pohkhuh in achu in athi paipai tai. Hiche pettah chun Srinu toh ajinu jong chu ahung lhailut jel lhon in Chikhavat chu ahung chuti phoi lhon in, ipi dinga mi natha ham? Kin sukichan katia kasei lou ham, nangin nathat doh paipai tin asei. Chikhavat in jong kasuh kichat ahile ama bou kicha ding ahin, syndicate member ho dang ho kicha lou ding ahi. Ahinla ama katha ahile syndicate member dang jouse jong kicha soh kei ding ahi. Hiche dinga chu kabol e. Ahinla hiti kasot lhah hi koima koma sei hih in, ama kicha a kichom lhai tia isei diu ahi tin asei tan ahi. Ajan jan in hiti chun akigona mun a chun Siddappa jong chu ahung in, Bicha Reddy chu ama chun ahung gouvin chule hiche pettah chun Srinu chun khatpa koma chun, hitobang thil chu koima dang hipoi, nang jeh ahi, nangin kho helou lekha helou hiche mi chavai khat nangin president a, syndicate president a napansah jeh a hichan chu ahitai tin asei e. Chuin syndicate member dang dang ho chun asei uvin Siddappa koma chun, Bicha Reddy akichom lhai, nang asot lhai, hung athi chu athi ahitai. Aban nang keiho kahung hi thei u ahi. Syndicate member hi tijat um tah ahitai tin ahin sei. Ajeh chu nangin Pushpa nalamkai phat a chule Pushpa nasupport jeh a hichan gei soh ahi. Keiho dang tijat um tai tin asei in ahi. Hiti chun complain ahin bol uvin khat ho chun gangchel in Chikhavat kitipa toh Pushpa um jeh in sucheh doh in nangin. Ahilouva ahile gangchel in president dinga chun Srinu hi lhengdoh kit tan tin asei uve. Achuti louva ahile aban bana kathi kit uve tin asei in ahi. Ahinla Siddappa chun imacha aseipon akal lang chu ajon dan ahile, hiche pettah chun Srinu chun Siddappa koma chun, hiche lhanmol lampi jong phaten hoitah in sempha nang hin, ajeh chu ipi ham tile tua pat a hi phat seh le nahung non ding ahitai tin asei. Ahinla Siddappa chun imacha aseilouvin akal a chun atoulut in akichedoh kit tai. Ajing in Chikhavat jong chu office a chun agache tan ahile, asunga chun Siddappa chu ana um in ama chu akingdot jeng in amu mu chun Siddappa koma chun, kin kasot lhah ahipoi, amin ham khat, amin kadoh le kicha behseh a kichom lhai ahi tin asei. Chuin Siddappa in jong, naumchan chu adih tapoi, nabol bol chu keihon kamo ve diu nakihisah ham atin ahile. Chikhavat chun, ahile transfer neibol tan tin asei in ahi. Ahinla transfer bol ding kiti chu thil hithei lou khat ahi. Ajeh chu transfer bol ding kiti chu Pratap Reddy chun nom lou ahi. Siddappa in jong ahithei lou ding nahet jeh a chu nasei e. Chuin ipi pi le achesa chu ache tai. Tua hi Pushpa koma kasei ding, compensation a 10 crore kapehsah ding phatam tin asei e. Siddappa chun hiche chu 10 crore chu apeh a, amani kikah jong chu kichamsah ding ti chu angaito in ahinla police pa chun agelmo jel jeng in chuphat chun mi jouse chu asoldoh in amani bou chu aum e. Chuin Chikhavat chun police Siddappa koma chun nasongkhol sun in atile khatpa chu anom pon, chule natoh a hung sun in atile khatpa chu anom pon ahi. Ipi nabol ham, neinoise ham hita chu nasei atin ahin sei. Chuin Chikhavat chun, vetang, hiche room sunga eini bou um in ahinla kisut lhan katile nalunghang nalai e, ahinla Pushpa in kasongkhol katoh a abon kei eikisutsah ahi tin alunghang lheh jenge. Hitia Chikhavat alunghang phat chun Siddappa jong chu agache in kot chu akhai in ama jong chu asongkhol ahin kisut in ban neichan ahung kisut lha in apanty kim a chun ahung ding in Chikhavat koma chun tun kasut lha soh kei tai. Chule Pushpa thupi banga nang jong hiche business a hi nathupi e, nangni hi nakithuto angai e, chuti louva ahile hiche business hi se ding ahi, hijeh chun itobang ding hole ken kasuhto ding tin asei tan ahi. Chuin Siddappa chun Chikhavat koma chun tun sei in ipi nangaichat ham ati tan ahile, Chikhavat chu alunghang lheh jeng in, ahahpen tah chu igalmi toh umkhom a, igalmi kivo theilou, kitham theilou, ahahpen tah e tin asei in ahi. Chuin Siddappa chun aphai phai, chuti ahile Pushpa chun nang koma ngaidam kathumsah ding tam tin asei. Pushpa in Chikhavat koma ngaidam athum ding chu Chikhavat jong chu alung adong lheh jeng in atah atahsan pon, athum ding jong chu atahsan poi. Chuin gangchel in anoidou pa chu akouvin, Pushpa in kakoma ngaidam athum dem tin adong tan ahile, khatpa chun thum mong mong ponte tin asei. Chuin Chikhavat chun, sorry asei ding ahile kei mi jouse kanop ding. Chule sorry jong chu mi lah a hoitah a asei ngai atin, hiti chun songkhol chu akisah in, chule party hoitah lentah agong uvin ahi, hichea chu Pushpa in mi masanga ngaidam athum ding tin asei nalai. Hiti chun party lentah chu ahin bol tauvin, chule syndicate member sese jong chu akhom uvin, mi tamtah chu akhom uvin, chuin SP pa jong chu Chikhavat jong chu ahung lhailut tan ahi. Ama gel a chu mi tamtah masanga chu Pushpa hi ngaidam kithumsah ding ti chu ahi. Hiti chun SP Shekhawat jong chu ahung lhung tan, Siddhappa chun ana lamto in ahi. Ahinlah Pushpa vang chu ahung nai poi. Pushpa jong chun a in langa chun ju adon meng phel jengin, chule syndicate member khat pa chun, ngaidam chu thum in nang hin, eiho dinga thilpha hi hung pha jo ding ahi tin asei in ahi. Chuin Pushpa jong chu meng phel in hung kipat doh in hilai kon chun, hiche party umna lang mun chu ngaidam thum dingin ahung lhung tan ahi. Ahung lhun lhun chun mi jousen ana welcome jengin, chule mi jousen angah lel lheh jeng uve. Hiti chun ama jong chu Shekhawat koma chun atousah uvin, ama jong ngaidam thum tah sang chun akham val jeh chun ana imu lhu kit in athou khang thu kit uve. Chun ajo jo nan Pushpa in jong ngaplal sasa chun Shekhawat koma chun sorry tin asei tan ahile, asei chai chai chun Shekhawat chun hiche chu recording ana bol khel khel kit in amasang sanga chun alha in, sorry asei tai tin kipah tah in gal jou kibahsah jengin alha le, alha le le jenge. Hiti chun Pushpa ho chu akile tauvin, ahinlah lamkah chun Pushpa ho chu akingaito to in, neo kisa behseh in, ama chu ahung lunghang doh kit in, khoh tah hitobang lutal koma ngaidam kathum dem atin, gangchel in gari chu abrake ahin man in, aloipa toh ajinu chu ahin dalhan, ama chu ahung kile jel kit in ahi. Shekhawat jong chu party chu ana dalha naipon, gari aga lut pet tah chun anung nunga kon chun Pushpa chun ahin tat tan ahile, agari ti ama ti swimming pool a chun akitang lut uvin ahi. Chuin Pushpa chun swimming pool a chun jun athah in nomtah in deulou tah in aum in ahi. Shekhawat jong chu twi lah a kon chun ahung doh tan ahile Pushpa in a swimming pool a jun athah chu amu phat chun ama jong chu sei ding hetapon, kinoisena chu sang asa behseh in Pushpa chu ave ve jenge. Siddhappa jong chun thil jouse ana ana kigong chai a, kitup sel a kichai tan, nahung suse deh kit in ong atin, Pushpa chu a-oimo kit in ahi. Shekhawat jong chu swimming pool a kon chun ahin kaidoh uvin, von ho chu akhelpeh uvin, akhelpeh chai chai chun ama jong pistol in peuvin atin, pistol khat pa chu alapin, Pushpa chu kap ding atin ahile aloi ho chun ating uvin vanchung lang chu akap e. Pushpa in jong nang bou chu meipum nei nakihi sam atin, ama jong a pistol chu ahin kilah doh in, hichepa chu akap kit got in alang lang a chun ating soh kei kit uvin, ama jong chun akap thei kit poi. Srinu ajinu jong chu agachen, police pa chu agatel in, kap tang, kap tang, nakichat ham, kap lih doh tang tin asei. Pushpa jong chun, hichepa hin bichar area tha ahi tin kap ding chu agot e tin ahinlah alang lang a chun atuh soh kei uve. Chuin syndicate member khat pa chun Pushpa koma chun, nang koma crore crore business bol ban um a, ipi dinga police ho toh nakinah got ham, hung boi nang le business boi lou ding ham tin asei tan ahi. Chuin Shekhawat jong chun Pushpa koma chun, nakoma chu crore crore business um ahin, chuchu ahung man nge nge ahile syndicate ipi ti ding ham, kei khona um dei tai, chutah le nang chu kuli nakithah soh kit ding tin aphin kit tai. Chuin Shekhawat chun Pushpa koma chun, nathil jouse kamat, namal jouse kamatpeh soh kei ding, muntin gamtin a hi check post kakoi ding, filter hoitah kabol ding, nang mama hi kuli kale soh kit ding ahi tin asei tai. Chuin Pushpa jong aphai phai khongai in chengai in, ahung lhung ding Monday jingkah niso masang pung 4 minute 11 teng le 2000 tons hiche kathil hi Chennai border cross abol thotho ding ahi. Hijeh chun nakingap chan a le neikham in lang, neivetchan tin a challenge tan ahi. Pushpa chun Shekhawat koma chun, ijemtia kamal chu khat jeng chang namat na ahile, syndicate hi kangah ding, kahinkhoa heicha kakiput ding, kuli banga na katoh kit ding tin aseiyin. Hitichun challenge akibol to lhon tai. Chuin Pushpa chun record chu abolsah kit in, nakingap chan le neiman in lang hin tin, mi jouse aphat ho chu aseipeh soh kei in, hitichun challenge abol in, chong chu record abolsah e. Pushpa jong chu ache kon chun gari a in a chun aga kiven, ama lama chu akipah che lheh jeng, hitichun ama jong chu akitoldoh pai pai tai. Hitichun Shekhawat in jong Pushpa thing chu matpeh teitei ding atin, muntin a chun check post akoi in, lampi neocha cha ho gei in jong check post hoitah in akoi in, security tight chan in alha jeng e. Muntin gari chena thei jouse chu hitichun security akoi jeng in, gari chena thei vang chu aum tapoi. Ahinlah Shekhawat jong chu aching lheh jeng in, vadung langa twi umlou chu ahin het phat chun, vadung langa ho diu ahi ti chu ahin hedoh pai pai ngal tai. Chuphat chun amaho jong aphat don ta ahi, ahi phat chun amaho jong chu vadung lang chu achuti thi del ding tauvin ahile, atahbeh chun Pushpa toh, Pushpa aloi ho chun, aloipa lamkaina chun, mal ho chu truck in vadung lang chun ahin pusuh uvin, ahung lhaisuh uvin, hiche chu amu tauve. Police ho jong chu group thum in akihong uvin, hitichun ahin del tauvin ahile, Pushpa loipa chun amu phat chun Pushpa chu asei tan ahile, chuphat chun Pushpa in jong aloi ho chu aga phone in ahile, hiche pettah chun mi ni chun truck lentah khat chu ahin tol in, lei khat a chun avai lang lang a in ajam mang kei lhon in, hiche police group khat ho chu hilai mun a chun a-oh den tauve. Chule Pushpa chun khatpa chu phone kit tan ahile, hichepa chun sai ho chu ahin tildoh kit in lampi a chun ana dinsah kit in, hiti chun police jeep ho chu ana lamtinsah in, police ho chu achegal thei, achegal kai kit thei tapouve. Ajo jona in group khat vang chu ana nan vadung lang chu aleng lhauvin, hiti chun truck chu ahin del tauvin, adel pha deh deh jeng tauve. Hiche chu Pushpa loipan jong report ahin bol kit in Pushpa chu aseipeh kit tan ahile, Pushpa jong apet pet in hiti chun dam ngah pa chu phone abol tan ahile, hichepa chun twi jouse chu ahin ban lha tan ahi. Vadunga twi atam phat chun jeep ho chu ahung lhai thei tapon, akang neo jeh chun, ahinla truck ho vang chu imacha ti tapon, jeep ho, police jeep ho chu akitang den in truck ho chu ahung lhai pai pai uve. Truck tamtah in hiche vadung ahin jui chu ahung nau chu asin jong chu anal lheh jengin, hilai kah chu vet nom lheh jenge. Ajo jona in Shekhawat chun gari a chun ahin delpeh kit in, ahinla ama chu gari a chun thingphung khat chu atat kha kit in, chuphat chun a shotgun chu ahin kichoi in, ahung kaldoh na diu lampi chu ahin del tho jenge. Truck jong chu vadunga kon chun ahung lhaidoh pan tauvin, lamlen lang chun ahung lhai tauve. Shekhawat jong lampi aga lhun lhun chun, bong gari tamtah hung lhai chu amu phat chun ama jong hiche chu adin den sah jeng in, truck ho chu khamna ana nei in, hiti chun shotgun chu akichoi in, truck hung lhai masapen pa chu akap tan ahile, Pushpa loipa chun hiche chu report abol kit in ahile, Pushpa in jong gangchel in nabonchauvin truck a kon in kichom lha tauvin ati. Ahinla Pushpa chun mal ho ipi ti dam atin ahile, Pushpa chun mal ho chu ati ti ti tante, nangho hinkho joh chu ken ka it ahi atin, hiti chun thu apen, truck driver chu abonchan akichom lha tauve. Shekhawat chun a shotgun chun ban neicha in truck ho chu aban kam in akap lhu soh kei in, chule thing tamtah chu aman tan, ama jong chu akipah lheh jenge. Shekhawat chun hiche mal amat sese chu mun khat a chun asetup jeng in, chule Pushpa in recording abol chu angai in, kipah tah in Srinu toh chun alam lele lhon e. Shekhawat jong chu pam langa chun media ho chu akouvin, ama jong chu kiletsah tah in hiti chun aham hoi tho lheh jengin, akisei pha lheh jenge. Asung langa chun Dakshayani chun mi khat koma chun gangchel in Sitappa chu phone bol in lang, syndicate chairman dinga chun Srinu hi seitan tin sei in lang hin, hiche kuli pa chu ikom vel a kithahsah lou diu ahitai tin asei e. Hiche pettah chun Srinu chun thing chu hoitah in ave tan ahile, hiche thing chu sandalwood hitalouvin, nakali pa Chandra kiti pa chu ana hi. Chuin gangchel in pam langa um media koma ham Shekhawat jong chu aga le kou tauvin, ahung lhun lhun chun aman jong hi thu het het chun heicha chu akilah in thing chu aga tan lha in ave tan ahile, imacha chu ahedoh poi. Ahinla Srinu chun hiche sandalwood thing san tahtah chu abon chikei a san ahi. Ahinla hiche Chandra hi nakali ahitai. Apu bou san a asung san lou hi phaten ven tin avetsah tan ahile, atahbeh chun athing chu alai chu akang in apu bou chu asan e. Srinu chun hiche hi Chandra hi nakali pa hi, ton khat a 10,000 ti jongle chun joh lha pon nate tin aseipeh tai. Chuin Shekhawat jong chu alung adong lheh jengin, Pushpa hin amal hi ipi ti apoh lhung hite dem tin alung adong lheh jenge. Hiche pettah chun pam lang chun bong tamtah hung kijoh chu along gin chu ajan, hiti chun pam lang chun aga potdoh uve. Chuin police phep khat chun bong gari khat chu ahin kailut uvin, "Sir, jan lha riah na jong chu hiche kimu thei e," tin ahin sei uve. Shekhawat in jong bong gari akang khat chu aheh lha in anot theng tan ahile, hiche chu thingsan chu ana hitai. Pushpa chun thingsan jouse, amal jouse chu bong gari len tahtah asem a, hitia chu bong ana kaisah, bong ana thahsah a, chule Shekhawat mama chun lampi a nitin vanga chu bong ho chu ana soldoh kit mama ahi. Chule bong hon tamtah hung kitol ho jong chu hiche bong kang chu aga thahdoh uva hung kile u ahitai. Hiche bong ho lah chun Pushpa toh aloi ho chu ahung tha in, chuin Pushpan Shekhawat koma chun, "Kamal chu border lang agei tai, border cross tai," tin ahin seipeh. Chuin Shekhawat chun, "Nathil chu Chennai alhung tai hijongle mun dang lhung be thei lou ding, kamat thotho ding," tin asei in ahi. Pushpa jong anuisan in, "Kei hi fire maimai neihisah ham, wildfire kahi," tin bong kang a bomb akoi chu amepon hiti chun adalha paipai tai. Shekhawat jong chu ajum del jengin sei ding hitapon, ajo jon ama chu athangtom in, Srinu koma chun, "Mi khat toh meeting arrange nahin bol ngai e, tua hi game kipan bep ding," tin hiti chun akihan lah jenge. Pushpa te jong chu lai hon aga che tauvin ahile, ajinu Srivalli jong chu nao avop tai ti thu chu ahin kihetdoh tauvin, akipah thei lheh jeng uve. Pushpa jong chu numei sem in akisem in, numei von ho chu akivon in, hiti chun numei jem in akijem in, alam lele in, Kali Ma Pathen koma chun atao tan ahi. Ajinun jong adatmo lheh jengin, chuphat chun Pushpa koma chun, "Ipi dinga hitia naum ham?" tin adong tai. Pushpa in jong icha hon hi numei kadei e, chule numei ahina dinga Kali ma koma kakiphin ahi. Ihem tin pasal hung henlang hile, phungmin changmin la umpon, koi phungmin akilah dam. Hijeh a chu numei hi henlang hile hung jinei doh ding hin phung dang dang chang thotho ding tin asei e. Hitia alam lele pet tah u chun pasal phep khat hi aphamo uvin numei ho chunga chun asuse uve. Hiche mi phalou pa chun Kaveri kiti nu chu ahin dai kit uvin, hichun aum kol uvin, asari chu hondoh peh ding tin ahin ledoh tan ahile, Pushpa jong chun hiche chu asari chu ahin le man in, hiche pa chu tol to chun achot be jengin, hiche a kon chun amaho chu ahung kidel kit tauve. Hiti chun abonchau chun numei semin akisem soh kei uvin, ahung kidel uvin, Pushpa loi ho chu apang uvin ahinla Pushpa chun akham jin, Pushpa chun achangin khat ho loi chu aban vo soh kei in ahi. Akidel u chu Pushpa chu ahat mong mong in, lungna chimchim um jengin, hiche bed ho chu tol jep jep dan a aban nei soh kei. Chuin Pushpa chun hiche alamkai pa chu amelih ding chun, amelih ding kon cha chun aupa Moleti kiti pa chu ahung e. Aupa chun ipi nabol ham, hiche loi jouse navoh lhuh man a hi kanaopa kasim ding nakisah ham? Hiche Moleti hi nachan ding nakisah ham? Nang hi ipi bol jongle chun Pushpa Raj nahi tin aseipeh. Hiche pettah chun Kaveri chun apa koma chun, Hepa, ipi tah chun nasei ham, kapaneo um hile hiche loi hin kichepna inei diu ahibouve tin asei in ahile, apa chu alangin, Ipi ham kapaneo tin khatvei cha abeng e. Moleti chun, Napaneo khat seh seh bou mi ama ahi tin anaopa chu asei in, chutah le adang koima umpoi. Chule hiche lai mi phalou nasari aluilhah man a chu min eijana mang ding ahipoi. Ahinla mi lah lah a hiche Pushpa hi hepaneo nati jeh a min eijana mang ding tin asei in ahile, mipi ho chun oimo uvin, itia nang jong hi min nachanu nahuhdoh peh a kipa thu sei tah sanga nachuti pho ham tin asei. Moleti chun khat ho koma chun asei in, hiche bol thu ahibouve, drama ahibouve. Hiche keiho family a kihap lut nom a ahile hitia abol ahi tin asei kit in. Shivali jong lunghang behseh in ahung hamdoh jengin khat pa chu ahouse in, nachanu huhdoh dinga koi pasal hung dingdoh kha am, kajipa tailou koi um am tin asei. Nang hin kakipa pa ding nilou hin mi lhisohsah in napang e. Kakichenna hun nia jong nahung in kajipa hin lhisohsah in, tuni jong nao kanei diu kakihe uvin kakipa uvin ahinla nang nahung phat in kajipa lhisoh kit in atin. Hiti chun a-oimo e. Moleti jong chun thipchan in angai tan ahi. Chutah le hilai mun chu hiti chun ahin dalha uvin, mi phalou ho chu aman uvin, hiti chun asam ho chu akeh keh chu ahet tolpeh uvin, mi lah a chun bra asah uvin, sandal a-opeh uvin, jachat ana bol uvin, hiti chun ahin kaidoh uve. Alangkhat na chun Srinu toh Jinu toh Shekhawat chun CM pa akimupi uve. Siddhapa in CM atet ding thu chu asei tauvin ahile, CM pa chun anuisat in, najouse hin Siddhapa chu sottah a kakihetpi in, hitabang mi chu hiponte ati. Dakshayani in jong, ama chu anunga mi khat um hi, ama chu Pushpa ahi, atin ahile, khat pa chun, Pushpa jong chu kahe, kakimuto hun in lim kilah khompi ding atin ahinla kanompoi atin ahi. Hiche pettah chun Srinu chun, lim kilah ding chu nani nom henlang le, hichan hi soh lou ding atin asei. Shekhawat chun, Pratap Reddy toh hin 500 crore deal anei lhon tai. Chule ama jong hi Chennai border khel tai. Hiche alhun nge nge ahile nang jong na CM un nahin lha ding atin asei tan ahi. CM pan jong, tua chu ipi tile natiu tam atin ahile, khat ho chun, Tamil Nadu police ho chu phone bol in lang nei kithopi diuvin seiyin ati. Ahinla CM pa chun, ei ipi le athil chu man masa uvin, chutile katahsan ding, athil chu hoilai um ham tin adong tauve. Shekhawat chun athil vang chu mi khat bou in ahe, ama chu Jakka Reddy ahi. Ama chu kajui jui tauvin ahile, tuhin Rameswaram a aume ti chu kajauve. Hijeh a chu border akhel kah hi imat teitei ngai uve. Chutilou ahile hitheilou ding tai tin asei. Apetpet chun Shekhawat jong chu Tamil Nadu police ho chun akitho in, hiche kong kingahna mun a chun aga lhai jel uvin, hiti chun muntin gamtin chu acheck tauvin ahile amu mong mong pouve. Police hon kong jouse, mi jouse ahol vang amu lou phat chun, Sir, kamu pouve tin asei tauve. Ahinla Shekhawat chun, kin hol nge tin hiti chun asangkhol ahin kisun in, twinoi chun hung kichom lut tan ahile, twinoi langa chun hiche bongkang ho chu boat a chun akhit uvin, twinoi la chun ana dimset jenge. Khat hon jong ahet phat chun gangchel in kong boat ho chu ahin on uvin, hiti chun ahung jam tauvin ahi. Shekhawat jong chu hilai mun a chun athi deh chun ana hung doh kit in, amahon jong boat neo khat na chun ahin delpeh kit uve. Hiche lai mun a boat jouse chun mal ho chu akai uvin ajampi uvin ahinla, anunga chun police ho chun adelpeh kit uve. Chomkhat jouvin hiche boat ho chun boulder chu ahin khel tauvin, ajamdoh paipai tauvin. Amaho chu adel pai got tauvin ahile, boulder ahi phat chun khat pa chu anom tapon, "Sir, boulder hi neikhel thei lou diu tai," atin ahile, "Ipi dinga ham?" ati ahinla, khat ho chu ngaman mi ahi jeh chun license anei uvin, "Eihon ikhel thei lou diu ahi," ati. Police pa chu alunghan jeh chun atolsah teitei tan ahile, akhel got pet tau chun, gal a kon chun mi pumin ahin kap uvin, boulder chu akhel thei tapouve. Shekhawat tenin jong binocular le chun agal vet lhon tan ahile, hiche mal ho chu, bongkang talai ho chu beach pam a chun ana kaidoh tauve, Sri Lanka langa chun. Chule akoma chun helicopter khat akinga in Pushpa chu ana ding kit in Pushpa chu amu chet kit e. Pushpa in jong Shekhawat mumu chun akhamul chu ahin jut in vanleng a chun ahung lengdoh tan ahi. Hitichun Pushpa chun mal sese chu ton 2000 chu Hamid kom chu alhut tai. Hamid in jong Pushpa chu sum truck dimset khat chu athot in truck jong chu Pushpa kom chu agalhung in ahongdoh tauvin ahile asunga chun sum ngen sum ngen adimset jenge. Pushpa mi ho chun sum chu alauvin hitichun hetna thei thei aheng uvin sofa ho chun aheng lele uvin Pratap Reddy jong chu athot tauve. Hitichun CM dinga chun Siddappa jong chu ahung kilhangdoh paipai in akai kai ni chun ama jong Pushpa koma chun achegu tan ahile reporter ho chun ipi dinga Pushpa kom nachegun ham atin ahi. Aman jong Pushpa chun CM nakai kai le kei koma hungin atin ahin, an nekhom te tia eini kou hi. Hijeh chun ama jong kanaopa tobang in kaga chu ipi CM atin asei. Reporter nun jong adatmo lheh jengin chun aloipa koma chun tuni date ijat ham atin ahile 24 July ahi atin ahi. Chun aman jong ahin geldoh in Pushpa in 24 July tengle CM pa kakoma hung ding an kaneh khom hunte ti chu ana seipeh chu ahin geldoh paipai e. Reporter nu jong chun adatmo lheh jengin CM hi Siddappa ahi ahile lengpa chu Pushpa hi teitei ding ahitai tin asei e. Pushpa in jong CM pa chu pahvui lentah khat ana welcome in hitichun ama jong chu kipah lheh hunin akikoito jahjah jeng hon e. Siddappa chun Srivalli koma chun nangin lim kilah dingin nasei jeh in tunin kei CM kakailo tai atin ahile Srivalli jong chu adatmo lheh jenge. Pushpa toh Siddappa kilahna lim jong chu lentah in ana sopdoh uvin hitichun atahdoh uvin. Chuin Siddappa chun Pushpa koma ipi dinga tuni khelkhel hi nangin CM kakaina ding nikho nachoose ham tin aseitan ahile Pushpa chun tuni hi koima dang ahipoi, kajinu birthday jong ahi tin aseiyin ahi. Chun Siddappa chun birthday gift a CM neipeh ham tin akipah lheh jeng uve. Hitichun an jong anekhom paipai tauve. Lim jong chu thei in ana kilauvin chutah le lim lapa jong chu Pushpa in ana lhendoh pa mama chu ana hikit in amaho jong chun aeng hot hot na in CM, ex CM pa mu dinga chun lim akilauvin akipah lheh jeng uve. CM luipa jong chu Pushpa lim ana kilahpi lou chu akisih lheh jenge. Alangkhat a Shekhawat toh anoidou pa jong chu alungkham lheh jeng hon e. Ajeh chu amalmat hon chu chomkhat joule auction a hung che ding. Iamtah auction a che ngeingei le chun min nakali sandalwood ahi ti chu ahin hetdoh diu ahi. Chuphat chun Shekhawat chun idea khat ahin ngaito in, hiche chu ahal tan ahile ani nia chun meihol akisoh jeng tai. Hiche phat chun khatpa koma chun, hiche ihal tengle meihol akisoh tengle chun atah hi alhem hi kihe talou ding ahitai. Hijeh chun hal lha tate kiti honin, hitichun ahal lha honin ahinla potdoh ding chu Shekhawat chu anom poi, hichu ipotdoh ahile min eiginmo hunte tin, hilai muna chu thi den tha ding ati honin ahinla khatpa chu anom poi, Shekhawat chun akoicha kheh jengin ahinla khatpa chun Shekhawat chu ason den ama chu ajamdoh in, chun Shekhawat chun recording ho chu angai in hitichun angol bangin alam lele in, hilai mun chu ahung pohkeh in Shekhawat jong chu athi den tha tai. Srivalli jong chu anaovop jong chu ahung kihedoh panpan tan hitichun ajipa chun lupna lum hon tan ahile hiche pettah chun kot ahung kikiuvin, amani jong kot chu agahong tan ahile koima dang hitalouvin aupa ajinu chu ahungin ahung taotho jenge. Hiche nu chun kachanu Kaveri chu miphalou pa chun alhoh kit tan, kidnap, computer class achena kidnap abolin apuimang tai. Seina ding dang la kaneipoi, nang tailou tin, hitichun ahung seitan ahi. Pushpa nu jong chun Pushpa koma chun, che nanga kithopi nang gahuhdoh in, koima dang ahipoi, nachanu mama ahi tin aseiyin ahi. Pushpa jong chu thipchan imacha seilouvin a room a chun alelut kit in, chomkhat jouvin ahung doh kit in, meipum ahin kichoi in, hitichun pamna chun ahung kitoldoh tauve. Hiche miphalou pa, mi kidnap pa chun Mulleti Mohan koma chu crore 2 a demand ahi. Pushpa toh aloi sese jong chu gimnei tah in hitichun ahung kitoldoh uvin, mi jouse chun hiche nu kidnap kibol dan chu ahesoh kei tauve. Chuin Pushpa jong chu live telecast kibol a mun chun agache in, mi jouse jat ding chun ahoulim in, iamtah kachanu chu bitkei cha nalahdoh na muna chu computer class a nahung thah ding ahi. Chule pung 1 phat kapeh ding nahi. Hiche kah chu nahung thah lou ahile, ataltal a kah ding, katha thouthou ding ahi. Hiche hi Kali Ma Pathen koma kakihahsel e tin aseitan ahi. Chuin Pushpa chun mipi lah chun announce abol kit in, khat ho loi chu pung 1 kah kapeh in, hiche kah chu gangchel a muhol thei thei nahol diu ahi. Police hitahtah, chule minister ho hitahtah, agari u naginmo a le nahol doh diu, nahol diu, koima nakichat lou diu, check post jouse nakha soh kei ding tin, muntin chu kikhah gam jengin, train hitahtah, chule gari hitahtah lhai jong um tapoi ahi. Chule Pushpa chun, kachanu kamu tokah hiche ho jouse boulder khatcha kahon lou ding, gari khatcha lhai lou ding tin aseitan ahile, gari jong chu athipchet jengin, koima jong chu alhai tapoi. Pratap Reddy jong chu gangchel in ahung lenglut loi chel in, Siddappa chu ahung kimuto in, Siddappa koma chun, Hiche Chhattu Rai ipi soh am nahet nam ati nahile, Siddappa chun Pushpa achanu chu kidnap abol u ahi gunda hon. Pushpa hi fire asoh kit tai tin asei in ahi. Pratap Reddy chun gunda ho ahipoi, hichepa chu koima dang ahipoi, kanaopa chapa ahi, Bugga Reddy ahi ama chu. Hichun Pushpa chu sei in lang imacha lo lou ding sei in tin aseisah got e. Bugga Reddy kitipa mipha chu ahi deh poi, hitichun sum a kichem mi, numei a kichem mi ahin. Pratap Reddy toh Subba Reddy in adol, alodoh sese jong chu ama in aneh achai khop kit lou ahi. Chule rape case a pat a chu ahin lhat, alhatdoh panpan kit u ahi nalai e. Siddappa chun Pushpa chu phone abol in, na kidnap pa chu, kidnap pa chu koima dang ahipoi e. Pratap Reddy anaopa chapa chu ahi ati nahile, Pushpa in jong chuchu ahile Pratap Reddy chu seipeh in, kachanu chu bit kei a ahin thah ding ahi, chuchu louva le katha kha teitei ding tin asei. Siddappa in jong ipi dia tah chu nasei ham, kikhen doh in nang hin, among mong a jong amahon ban inko a ban nasim lou chu ipi dia nahuh got ham ati nahile, Pushpa jong chun, kei kachanu a kasim hi amahon eisim hih jongle kachanu e, chule hepa neo, hepa neo eiti jing hin ken kana don ji lou, ahivangin tua hi ken kalungset e kavetsah teitei ding. Chule ama jong hin ken kahuhdoh kal a ngalel ding tin asei e. Siddappa in jong Pratap Reddy chu mo thu nahisah am, nakikhoi kha chu hithei lou ding ahi. Chule mining a jong ama hi alen pen ahin. Chule Pratap Reddy kikhoi kha kha chu koima hing hoi lou ahi, mi nasatah ahi tin asei nahile Pushpa chun, o, chuti joh chu ham tin ahin seipeh kit e. Pushpa jong chule ken jong haimil tange tin ahinla, phone chu athah bol kit in khat teni chun loudspeaker chun akoi in. Chun aman jong, nangho CM ahi mana chun numei hita chu nakibol, nakichepna thei diu ham, najah u chu lam tin ahouse in, ken koima kaging poi e. Ihamtah kachanu chu bit kei a hung kithah lou nge nge le Pratap Reddy chu seipeh in, achapau chu katha thotho ding tin phone chu athat tai. Chun Siddappa chun Pratap Reddy koma chun, nanaopa chu phone bol in nang holdoh sah lou lou in atin, hitichun Subba Reddy jong chu phone abol uvin anaopa, achapa hol ding chun asoldoh tauve. Bugga Reddy chun Pushpa thusei chu aloi ho toh chun ana ve uvin, chujou chun aman jong Pushpa chu phone ahin bol in akihoupi e. Bugga Reddy chun Pushpa koma, nachanga nahung ding, nachanu nadel le nachanga nahung ding, chule sum jong nahin choi ding tin, hitichun achanga hung ding asei tan ahile Pushpa chu apet pet in helicopter chu ahin kiman in, ahung lengdoh in sum jong chu ahin khai in ahung leng paipai e. Pushpa jong chu helicopter le chun aumna mun a chun aga lenglut paipai in, alen lhah lhah chun ama jong meipum chu akichoi in, Bugga Reddy chu adoi in, kachanu hoilai um tam ati nahile khatpa chun, neikap hih in, neikap ma le khulunga jong meipum kikap ding ama thi ding tin asei tan ahile akap thei kit tapoi. Hitichun khatvei ham nivei ham chu avo uvin akilethuh lou jeh chun, lai kihouna muna sari ho chu aga lahpeh uvin, hitichun avon kit uvin, hitichun ajem kit uvin, numei banga chun, numei sip bang chun akisemsah kit uvin, hitichun voh tin ahin va pan tauve. Khatpa chun thin angeichang tah chu Pushpa chu ajeppeh tan ahile Pushpa chu achat tapon, tol a chun alum in, hitichun akhut ho chu anung lang chun akan uvin, chule akeng chu hoitah in akanpeh uvin, acha thei lou ding akanpeh uve. Chuin Kaveri jong chu ahin puidoh uvin Pushpa masang sanga chun adai jeng jeng uve. Bugga Reddy chu sum dei hilouva Pushpa joh chu tha ding tia angaito jeh uva hitia chu demand abol ahi. Pushpa chun achanu kidai in acha ve ngam pon, chutah le asangkhol jong chu ahin bou a kipeh tauvin ahi. Hichepa chun Pushpa chu ahung lunghang in, hitichun ama chu ahung kipan in, akhut le keng akikhi vang chun ahung kitom in, khat ho chu aban le kara ajeng in, anung lang bang chu achun in ama lhai jel in, asangkhol bot e pa chu angong chang tah chu apep in alhoh phei in, hitichun angong chu apep in athatdoh paipai. Pushpa chu akhut le keng kikan ahi vang chun athat jo mong mong pouvin, hitichun ama chu akam toh, atin toh, ahat athu jeng in, hitichun akhat ho chu ahin kidelpeh in, ban nei chan ol ol in ahin vo, ahin vo vo jeng e. Hitia ahung kidelna lam u chun Pushpa jong chu akhut jong chu ahin sat, akhut kihenna jong chu ahin sat tanpeh uvin, akeng jong chu ahung kilham tan, hitichun ama jong chu hoitah in ahung pang in, ban nei chan chemcha in kilah in khat ho chu ahin that pan tan, ahin del le, ahin del le le jeng in, hilai mun a chun akidel le le jeng uvin, khat ho chu ajam le, ajam le le jeng uve. Pushpa in jong chemcha toh heicha chun atoh kha kha chu ban nei chan athat thu, athat thu thu jeng in, asei ma bang chun koimacha hing hoilou ding tin adel le, adel le le jeng e. Hiche pettah chun Pushpa aloipa ho chu hilai mun chu ahin del lhung uvin, Siddappa chun aloipa koma chu Bugga Reddy chu nathasah lou hel ding tia ahin sei jeh a chu ahin del khoh ten ahi. Amaho chu ahung lhun lhun le chun Bugga Reddy chu ana that deh chat man uve. Mi khat pa deh deh chu Pushpa kichat behseh chun ama le ama chu akia alih pai pai in Bugga Reddy seh seh bou chu ana um in, Pushpa in atha got pettah chun aloi ho chu ahung lhung in hiti chun amanchah kheh uvin athasah pouve. Pushpa loipa Keshav chun Siddappa koma chu, athat tapoi, kaga huhdoh nana ve tin aseipeh ta chun Pushpa chu ahung kitomdoh in, hiche laihouna tengcha chu ala in, Bugga Reddy chu oipoh tah chu asun in adamsang in ahi. Chun tengcha chun hichepa chu asun pai jel kit in tol a chun mahdan alha in tengcha chu ahin kichoi den ahi. Chun Keshav in jong seiding hetapon athat kit tai tin asei paipai tan ahile khat ho chun seiding hechom tapouve. Hiche pettah chun Subba Reddy jong chu achapa ho lah a hung jeh u chun akisuto chet uvin ahinla achapa chu ana thi man tai. Asin hung kikat in Pratap Reddy chun condolence a chun ajaovin, achapa Bugga Reddy toh anaopa Subba Reddy condolence a chun ana jao tan ahi. Subba Reddy jong chu ahung lhun lhun a chu achapa thi phat chu amang lunghang a pistol chu adoi a, Kaveri chu amat a, hichenu hi kin kichepna kanei ding, hichenu jeh a kachapa natha e tin ahile Pushpa chu lunghang behseh in tengcha chun ahin kho tan ahile lolchang tah chu akho kha in bang tah chun akiphut den paipai in hichea chun amang chu athi tha paipai e. Pushpa upa Molleti Mohan kitipa jong chu Pushpa te in a chun ahung in thil chu ahin choi in, chule invitation card chu ahin choi e. Chule Pushpa chu aga kousah in ahile Pushpa chu anom pon ahung kumsuh tapoi. Chuin Molleti Mohan chun abolkhel jouse chu kisih pumin ngaidam kithumin achanu ahin huhdoh jeh jong chun kipa thu aseiyin chule anu koma chun ngaidam kithum jahjah jengin tol a chun a-op jahjah jeng tan ahi. Hiche jou jou chun aman jong achanu Kaveri kichenna ding lekha chu apen, anu koma chun, Pushpa koma chun seinang hin, nu pan nakouve tile chun hung tante tin ama jong hiche lai kon chun ahung potdoh paipai tai. Hiche chu Pushpa in jong ahin galmu peh kit in ajinu chun hiche card chu ahin choi in card chu ave lhon tan ahile, card na chun anu min in kouna lekha ho chu abol uvin chutah le aphung min ho hoitah tah in ahapsuh kei uvin chutah le Pushpa jong chu Molleti Pushpa tin akoi uvin a, hiti chun lhingset set in akoi uvin ahi. Shivalli jong chu akipah lheh jengin, mi khat vang ahai tauve. Ichapa hung jong hi ahin kou diu a tin aga tot in ahile, Pushpa jong chu ahung lhase jah jengin hiti chun akap jengin tol a chun alhu jengin hiti chun anu chu akoi jahjah jengin hiti chun akap tauvin ahi. Hiti chun Pushpa jong chu achanu Kaveri kichenna dinga chun aga che tan ahile, a upa Molleti chun ana welcome in amani jong chu kitai tah in akikoito lhonin chutah le khatpa jong chu ana um kit in hiti chun amaho thum ucha thum chu akikoito uvin akipah lheh jeng uve. Amaho langa chun kichenna kin aum vang chun khat langa chun condolence program aum e. Hiche condolence kin a chun Pratap Reddy chun khat ho koma chun mi jouse lah hungin ama chu ahung poi, ipi dia hung lou ham atin aseiyin. Ahinla koi ahi vang chu akihepoi. Chuin khatpa chun ahung vang hung poi ahinla message ahung e tin mi khat chun pahcha gift a dingin ahin choi chu ahung kimu in. Chule hilai chun asunga chun bomb aum e. Alangkhat a chun kichenna a chun lim hoitah in ahung kila uvin Pushpa te family jong chu atam lheh jeng uvin hiti chun lim akila uvin ahile lim kilahna koma chun hiche pahcha chu ana um in ahi. Chuin gal a kona chun mi khat in hiche bomb chu control abol in koi ahi vang akihepon ahi. Hichepa chun bomb chu amu, ameh tan ahile bomb chu gal a kon chun apohkeh pettah chu ahung kimu in, hiti chun a film jong chu kavechai paipai tauve. Amasa langa hung kivetsah Japan gam a gache chu part 3 a dinga trailer tobanga hung kivetsah maimai ahi bouve. Hello loite ho, Pushpa Part 2 The Rule chu ivechai tauvin, aban tengle hin Part 3 The Rampage hung hi ding ahin, nom cheh ding ahi. Kasei ma banga chu Japan gam hung kivetsahna pa chu Part 3 hung hi ding ahi. Sao lheh jongle abonchan nahin vel jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin.